ngan kapatid kang Kristo. King Domingong iti pagmasosyantaya ing solemnidad ng pamaytas na banwan ng Ginu, panandaman tayo po yung presensya ng Ginu busal tamo, at bang maging mabungay at makabaldugan ing kaya katamong pamagmasusi, ag katanda kayong maksanmetong karing panalangin at pamagkanta, ing kaya katampong mas-sponsor kaniting misa in Miss Irene Lingad and family. Makiabe tampong ngeni kim pamagkanta kindalit na pamuklat. Kilaginig pa, pananak pa ni Espiritu Santo. Amen. Ginoo manatiliya kay kayo. At kaya kang timurin. Mayapayabag po kay kayo nga. Mayapayabak po among. Gingal doy iti pagsalibran tayong solemnidad ning pamitas na banwa ning Ginoo. Ang timurin gingal doy iti pagsalibran tayo in the World Communications Day. Panagkat kay gayong ngayon penandit, ing kinakantala kay luptam, rin katam personal kay doon kin Diyos, kaniting banlamisa. At bang kanita pagandamanan ng ginuin kay katamong panalangin, manahimik ta sa guli, ganakan, hindi patantang kasalan kay milabas at manyawad tamad kay Diyos. Agdanagdan ngeni ang kastaming kapanisyan karin dapatantang kasalanan. Magkumpisal ko, King Diyos sa may paintutu, at kaya kayo kapatad, huling mi kasala kong bina, king isip, amanot tapat, at miyayalwang kakulangan. Huling itay panigapuko kang Santa Maria ang Kapilan Mambirhen, karin sa blang anghel ang pong santo, at kaya kayo kapatad, ipanalain niyo ko, King Diyos, sa ginutam. in Diyos sa may upay dito pagalwa na katamu, at kayong pangpatao na rin kasalanan tam,
dala nakatangin sana Kim J. Alanganga. Amen. Christ
Manalangin tam. O Diyos sigpa, ing ginuming Yesu Kristong sinubling medye, mabibiyayang yan harapan mo. Potang pilit miyang panintunon karing biga, yarap mo kami king obrang likwana kay kami kede king yat, at mabiyasa kay sanang kilala king lupa na karing kapatad mi. At potang lalabis kay lugod kaniting yato. Pag nakamo kay kami, ingking sarili mong masampat na oras, iganap mo ing obra ng Jesus kay kami, at idalam kami king kay kang tulat ligaya, manggaman king alanganga. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibot king libro ning tapat daring apostol. King minunang librong sinulat ko, o Teofilo, selese ko ing sablang depat na ampo ing tiro ng Jesus, ibat king kamumulan, angga king aldo amitas siya banwa. Bayo yamitas banwa, milakwan yang panabilin king kapamilatan ning banal na espiritu, karentawong pinili ng antimo kayang apostol. Kilob daring 40 aldo, kay bat ning kamatayan na, maralasyang pepakit karela, king miyayaliwang paralan, ae karaniwan, antimong patutu, king ya mabiyeya. Ikit de at akasabi nala tungkol king kayariyaning Diyos. At inyang makatipon la, nga nang minyeng panabilin karela. E kayo mama ko Jerusalem, nune panayad niya ka rin, ing kalam, apengako ning ipa, aasabi ko na kaya kayo. May minyagya iwan, king kapamilata ning danum, dapot i kayo, e binang lambat, ibat king aldoiti, mga binyagan kayo king banal na espiritu. Kaya bere Jesus kanitang mitipon lading apostol, at kitang da kaya. Gino, ibalik mo na kanya ning Israel, ing kayarian. Pekibat ng Jesus karela, ing kayupayan ng igpako, ya ing mitutuldo karing panahon, at karing aldo. At mga yun tulid, kaya kayo ing pakibalwan pa nung kapilan nila datang. Dapot, bikatmuan kayong upaya potang datang ne kaya kayo ing banal na espiritu. At ikayo ding maging saksi ko king Jerusalem, king kabilugan na Judea at Samaria. At hanggang na kareng sikoti ning yato. Kay bat na nga sabi iti, mitasya banwa kabang makalawi yakeya, at imbiga, pimpanan ne king manmanda, makalawe la pabanwa kabang paitasya. Iyang biglayang linto king harapan daring adwang kataong makayamalan maputi, lalaking tao Galilea, ngana karela. Bakit pa katalakad kayo keti at makatalanga banwa? Jesus aikit yung mitas banwa king harapan nyo, datang yang pasibayo nung makanano yung ikit mitas banwa. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Papanikyain Diyos king trono na, pusal ning masayang kulisa, at suding trompeta. Papanikyain Diyos king trono na, pusal ning masayang kulisa, at suding trompeta. Ikong sablang tao,
makpak kayo, king mitmong tula, king Diyos, kulisak kayo. Uling ingginong kakatas-katasan, sukat yang pitakutan, king mabilo gayato, ya ing aring sakdal degolan. Papanikyaing Diyos king trono na, pusal ning masayang pulisak, at ding trompeta. Papanikya ing Diyos, king trono na, busal ning masayang kulisak, katyup ding trompeta. Magkanta kayong kapurian, king Diyos, dalitan niyeng kapurian ing ari. Papanikyaing Diyos king trono na, pusal ning masayang kulisak, at ding trompeta. Uling ing Diyos, siya ing ari ning mabilo gayato, kaya dalit kayong kapurian, mag-ari ya ing Diyos, karing sablang bansa, makaluklukya king sagradong trono na. Papanikyaing Diyos king trono na, pusal ning masayang kulisak, at ding trompeta. Papanikyaing Diyos king trono na, pusal ning masayang kulisak, at ding trompeta. Kaduang pamamasa. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao, Efeso. Aduan ko king Diyos ning ginutamong Heso Kristo, ing marangalay pa, king ipagkalubnesa kaya kayo, ing espiritong babiyakabyasnan kaya kayo, at pakilala king Diyos, bang lubusyeng abalo. Ipanalangin ko, king aslaga na lasaning Diyos, ding kaya kayong kaisipan, bang abaluyo ing kapanayan at kaya kayong kayawos. Nung no antikarakal at degulan, ing pengako ng ibye, karing banal, at ing alangangganang kayupayan, kaya katamong manalig kaya. Ing kayupayan ay iti, ya naman ing pepasubling miya kang Kristo, at nilukluk kaya king banwa, king dane ng wanan ning Diyos. Inya at sulalam ng kayupayan Kristo, ing sablang pamanyakop, kapanibalan, kayupayan, at pamamuntukan. May kitya upaya ing lagyo na karing sablang lagyo, emo keng panahon na iti, nune king paintunggol man. Pepailalam ning Diyos, king kayupayan ng Kristo, ing sablang bage, at ya ing binili ng pekabuntok ning iglesia. At ing iglesia, ya ing katawan ng Kristo. Ya ing kasasakdala na nitang misasakdal, king sablang bage, no karin paman. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Munta kayo at ituruya karing sablang tao ing kakong ebanghelyo, kaya beyo ko kapilanman ang gaman king kapupusa ning panahon.
Ginoo manatiliya kay kayo. at kaya kaante mo rin. Mamipasaging may babalita kung kang San Mateo. Ligaya kaya ka o Ginoo. Mintala ring labing metong nga lagad king Galilea at tinaglusla king bundok at ildo ng Jesus karero. Panakit na kaya siniklawod lang king harapan na bistat man may kakunulap pa rin aliwa. Lepita na lang Jesus at nga nagarela ing sablang kayo pa yan karimbano at kedi king yato. Miyabye ka na. Ulinit, umunta kayo at gawan nyo lang alagad ko ring sablang bansa. Binyagan nyo lang king lagyo ng ningig pa at ning anak at ning banal na espiritu at ituruyo lang tupad king sablang inutos ko kay kayo. Tandangan nyo, kaya beyo ko kapilan man ang gaman king kapupusan na ning panahon. Ing mayap na balita ning kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Itang Pascal Candela Lecora, pinukyat yara mangking metong lugar. Kini po kalto kasi nga iti, pining Ascension Day, o ita, migasentia, ketang sulok, ing Pascal Candel. Kini po kalto nga iti, pagsalibran tayo, ing pamanukyat na banwa, ning Kristong sinubling maybe. Bayo tamo po pa ike, kay katamong reflection, adwan tamong kamasala na isip ang pong puso, kay banal espiritu at nga tamong manalangin, datang ka, o banal espiritu datang ka, kamilataning masika na ng pamamilatan, imilalabla balagod, ning imakuladang puso ng Maria, at kay kang pakamala na esposa. Amen. Tinapin po yung kinasinabi ko, ngayon aldong iti, pagselebra ng itong Santa Iglesia, may bilgayato, yung pamanukyat na banwa ng Ginutang Iso Kristo. Nano po yung buri ng sabyan nini, Jesus ascending to heaven. Number 1, yung buri na po sabyan niya, pining visible departure of Jesus' body and soul to His Heavenly Father. Visible. Kung sabihan, akakit. Ikide. Mumukyat. Arapanda. Ringalagad. Kaya meto nga bundok. Mumukyat siya. Wala mo yung asok. Mumukyat siya. Banwa. Akakit de. Ring matara. Yapin visible nga po, departure of Jesus before the very eyes of His disciples, body and resurrected body and soul. Yan po. Balota mo po Jesus is 100% God and 100% man, tao. Yaw ito, king pamanukyat na banwa, nga napin Bishop Ted Bacani, pinukyat siya body and soul, papunta king kayang ikpa. Nano pa yung buri ng ipayabot ng Ascension Day. Pero sabihan, it marks the end of His 3-year public ministry upon a 40-day presence of Jesus among His disciples. O ita, pupupusana, ning pamanukyat na
banwa ning Ginoo ing kayang earthly life. Ing makayato ng biye, gigulan kaya tiking masala ng 3-year public ministry, and then after his resurrection, may natilya pang 40 days, amayat siya. Kaya biyabi na rin kayang alagat. Explain na, mamasala na kaya rela, ing ganaganang sinabi na, ampong gewa na, anyang kaya biyabi rin pang physically ketiking yato. Bayo yamate, ing ginutang sa Kristo. Ngayon sinubli ang bebe, just imagine, tang resurrected body nga ito, may kihalubilo ya pa. Kilub na ning 40 nga ito, karing kayang alagad. And only one. Ano po? O ito po, yung metong ng buring ipayabot ng Ascension Day. Yung Ascension Day, at niya pang buring ipayabot kay katam, it begins the era of the church. Between Ascension Day, and the end of times is the era of the church. Yapin ing panahon ning Santa Iglesia. Nanon mo rin sa ganita, ikalat magumpisaya, karing alagad, ing iglesyang talaga ng Ginoo, at ipakilala ining iglesia ngayon, ining ebanghelyo ngayon, ining kewa, depatanang ning Ginoo, karela, ang aking katatawlian a panahon. Nyapin nga ko, it's the year of the church. The Ascension Day is the beginning of the era of the church. Panahon na ning misyon na ning iglesia na ning apong Ginoo. At baluta mo, anyang Ascension Day, nga na ning Ginoo, panayan niya, ing banal na Espiritu ka rin king Jerusalem. After 9 days, dinatangya, busal ka, ing banal na Espiritu. Ing banal na Espiritu, yapining another mode of presence, a new mode of presence ng Jesus. Anong nunga napin, ning kikatang ebanghelyo ngayon, nga daw ito, I'll be with you until the end of time. Magayan yung mong magsalita San Mateo. Kaya katamong evangelista ngayon ang altong ito. Actualmente, yapin uling ya ang kaya katamong script writer, yung evangelista, yung storyteller tam, is San Mateo. Kanya intitimid na actualmente, yapining forever and ever presence ng Jesus in our midst. Lipat na ning minukyat ni banwa. But then, it is a new mode of presence, yapin ing banal ay Espiritu. Ing banal ay Espiritu, yung manimuna, king evangelisasyon, king pangatalakad na ning iglesia. Din kayang kayantabe, din kayang basalyos, alangaliwan o rering alagad. At itamong ing tatalakad karing alagad na ning Ginoo until the end of time. Ngayon po, ing banal na Espiritu iti, yapin ang presensya ng Jesus sa minukyat banwa at manatili kay katamo at panimunane ing pangatalakad na ning Santa Iglesia pamanatili na ning Santa Iglesia ang gaking kawakasan na ning panahon. Nano ing misyon na ning alagad abinyan na ning Ginoo yapin ing ikalat ipasuwalay, pasyadye, mabilugayato, ing forgiveness, repentance, and reconciliation. O ita, pakatimid-timid ita, nga nawarin, ninggin, potang
iproklamaye ing maya pabalita. Ing maya pabalita at yung kitang anggulo na ing tao, ni papatawaran niya kasalanan king pamaniwala na kang Kristo at king pamanlugod na karing kayang amano. Ayan po, kakatamang pagselebran aaldo aawsan tamang Ascension Day. Amen. Talagata. Sasalpan tayo po. King Diyos, sigpang may pain tutu, di na lang kimbanwatyatu, at kang Esukristo ang anak ng bugtong aginuta mo. Pegdi kung pain ng Banal na Espiritu, may bait kang Santa Mariang Birhen, di nasa lalam ng upayin Poncio Pilato, mi paku king krus, metet, mikot-kot, tini pa karing mete. King katlong aldosi nubliyang mebye, pepay tasya banwa, makalukluk, wananing Diyos, sigpang may pain tutu. Hibat ka rin magbalik ka namang keti, bang mukum ka rin mabiyempong may nga mate. Sasalpan tayo kuking Banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, kimpami sa Makding Santos, kimpapatawad na rin kasalanan, kimpanga subirang mering mete, at king be alananga. Amen. King Altong iti, ang Ginoong Yesu Kristo, paitas siya king ligayan ng igpa. Karin manalangin niya para kay katamo at kambetamo. Impagibat king balang kay doon o Ginoo, mabiye ka, saupan mo kami, itang po. O Ginoo, mabiye ka, saupan mo kami. Kaya bering sablang maniwala king banwa, manalangin tamo bang panuwalantaya ng maning yatu, ano na kata tutubod Jesus, inya nga tamong manalangin. O Ginoo, mabiye ka, saupan mo kami. Kaya bering sablang may binyag kang Kristo, manalangin tamo bang tuparanala ring kautusan, abinye na kaya katamo, inya nga tamong manalangin. O Ginoo, mabiye ka, saupan mo kami. Kaya bering sablang maniwala king iba, king anak at king Banal na Espiritu, manalangin tamo bang ayagyag tala, kapamilata ning kaya katang pamibiyebye, ring alapa king kasalpantayanan na iti, inya nga tamong manalangin. O Ginoo, mabiye ka, saupan mo kami. Kaya bering sablang sira kapanaligan, manalangin tamo bang ila at itamo, eta kalingwan ing maygit kang mayupaya, kesa king sablang dewakan, inya nga tamong manalangin. O Ginoo, mabiye ka, saupan mo kami. Kaya bering sablang tawong maya papilubluban, manalangin tamo bang ila at itamo, akit tamo king balang aldo, ing kaya betaya, manggaman king kapupusan ning yatu, inya nga tamong manalangin. O Ginoo, mabiye ka, saupan mo kami. Ngeni adwan taming sarili tang kapagnasan. Nga tamong manalangin. O Ginoo, mabiye ka, saupan mo kami. Ginoong Jesus, gawin mong metong pamaitas ing biyemi, metong mapibabatang panyulong kimbiyat lagod mo, nginit kapilan paman. Amen.
Panalangin kay kapadat, paningkakot kay kayon daon, matanggap yara panin Diyos, sigpang mayupayang tutu. Tanggapan sa ning ginuy ting daon karinggamat mo, kay kapurit ti kaligay ning kayang lagyo, kay kaya katangka sa plala ting mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo Diyos, sigpa migariting tandaning tinapi at alak, Jesus, anak mong anak mo, tutuparana ing kayang pangakong akayabi miyang parati, ang gaman king kapupusa na ning panun. Ngaya sana't sumulong ka ring pusumi at pasigla na kami king upay ng Espiritu Santo ban, maging kayang katawan king yato at agawang alagad na ring sablang bansa. Pustan mong Yesus, sidalani ang panalangin mi, arapan at pakiramdaman mo kami huling mabibiyaya, kaya gumo manggaman king alang-anga. Amen. Inuman at tiliya kay kayo. At kaya kanti mo Nayo rin, ring puso'y. makayat nano king Salamatan Ginoo. tayong Diyos sa ginuta. Iti karpat dapat at matuloy. Tunepin, garbat dapat at matulit sugar at makakabusing pasalamatan dagayng sablang penandit at numan ka rin o ginabanalay pa. Mayupain tuto at alanganggan Diyos kamilatan ng Kristong ginumi. Ing kordero milalako king kasalanan ning yat, king kayang kamatayan, sinintang na, ing kay kaming kamatayan. King pamanyabli ng medye, inarin at binalik, ing kay kaming bye. Ulinita kambir sa blangkor, nangangel karimadalit, ing kay kang ligaya, alangtok ng ngatangang kakanta. Tunay kapin banlogin ikayong panibatan na rin sa blang kabanalan ulining pagpalampumi. Pabanal mo sa dating ayat ng slag ng Espiritu ban para kay kami malalang katawan at daya ng Ginoong Yesu Kristo. Bayang daan kusang lubking pamilas at kamatayan kinwaning tinap. May pasalamat siya kay piraso na at binyan ka rin kayong disipulos nga natangapan niya. Ikungin at kananye, iti yung gana kong katawan na midaon para keke. Makanyan mo naman kay ba't ni ngapunan kinwaning kalis. Pasibayan pe, pasalamat kay kabinyaning kalis kanigayang disipulos nga natanggapan niya, ikongin at minumko kanig. Iri kalis ni ganakong daya, ang dayang bayat hanggang tipan. Amibu para kay kat paring sablang tao, manggitang patawaran ng kasalanan dapta niyo iti bilang kapigaganakan kana. Asyag tayong misteryo ng kasalpantayan.
Yang ining gaganakan mi o igbaing kamatayan at pamanyabli ng may biyaninak daraw niya ke. Iting tinapin ng biye, ng kalis, ng kaligtasan, laning pasalamatan ke. Ing pepalyan kaming matampang talakadarapan bang samuyo ke. Mapungabaman ang paggamo mo, kingi kami ang sana may sulusul, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami ang tingmetong ning banal na Spirit. Kinakan may oig pa, in Santa Iglesia ang makalaghanap, king meto ya at banigidap ya sa king lugod. Kambirin kay kaming Papay Francisco, Florentino kay kami Arsabispo, Pasiano kay kami Arsabispo Emerito, at ding sa bulang par. Kanakan mula naman, ding kay kaming ipanalangin niya. Minsan pa kinlugtam, kanakan taal, ding kay katam personal at kidodan king ino, kaniting balamis. Ganakan mula naman, ding kapatid Pepay, naon at maninayang subling niya, at ding sablang may ang unabiye. Tanggapan mo, San, kimaligayang harapan, pakalan mo kaingan, gaano kayong karapat dapat magkamit, kimbiyalangan gabang kambe, nino na Birhen Maria, indo ng Diyos, kambi ng San Jose, kayong kalinistinis na espos, kambi ng Apostoles, at ding sablang Santos, at tinupad king malmong kaburian, ang kay kabaning panun, pura nagat paligayang kapamilatan ng Yesu Kristo, anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambin at kayag pamayupan. Kagawin na Espiritu Santo po nagat parangalan, manggaman king alanganga. Ini purihan tayong ipahamigilang at maganag ha, kaya kata. Sumasayahan ka, sambahin Mapasali ang kaharian, sumpiyan mo. Dito sa lupa, parang sa langit, bigyan mo po kami ngayon. Aming kakanin sa araw at patawain mo kami sa aming mga sala. Pananampaw at patawad namin sa nangyayari at huwag mo kaming pahintuin at tukso at yatyan mo kami sa lahat ng masama. Ikaw sa gamiyaw, ginuking sa belang marok, walag ng pagkalup, ang kapayapan kayong panahon, may bangking kasawapan, ang kayong pakalulo, parati kayong may kabus, kayong kasalan, ligtas kami sa belang kaligaligan. Aunay kami kamben, maligay kapanaligan, yung panyatay sa Kristo, kay kaming talapangaw. Huling kaya kayong kariyan, ating kayo pa yan, ating ligaya manggamang kingalanan ka. O Ginoong Hesus Kristo, sinabi ka rin kayong apostol, ang kapayapan lalakwang ko kay kayo, ang kapayapan kumabiyay ko kay kayo. Amusa na maligdan din kay kaming kasalan, ngalawa ng kasalpandanan ng kayong iglesia at pamayapan me, ang panbulugan at pangking kaburian.
Kenviet mag-ari manggawan kingalanganga. Amen. Lugod at kapayapaan ng Ginoo manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya kantimuri. Pagkatapong yan, may kakamitong tama at may kakalugod kingin. Kapay. Peace. Nyoing ko rin Diyos, nyoing malakong kasalanan ng iyak. Nung may yaus kingapunan ng kodero. Ginoo, kung matampang tanggap kaya ka, dapat ikas may nga mano mo, kumayap na ako.
Siklo tamo po para king tatak ning mabiya Diyos. O kakong Diyos, kakong malugoday pa, tatanggap ang keng mitmong lugod at kapasalamatan in kaya kang dibinong tatak ning pamamingwa. In kaya kang kadyosan babalot ning katawan ko't kaladwa manggaman kapilan. Turo ko kung mitmong pakumbabang kapasalamatan at naraon ko yung matinding lugod at katapatan kaya kakakong pakamalan na pa. Pagparalampu ko kaya kayong panwalo mo ko at timpakamalan ko. Kapamilatan iting makapasubaling tatak at pangako ko imbiya ko pagkimpamanyuyo kaya kamanggaman kapilan. Kaluguran da ka pakamalan na pa. Ibiya min pakalulubo kareting masakit na panahon kaluguran na pa. Drown ko kaya kang katawan daya kaladwat panga Diyos ning lusok kaluguran ay anak. Kimpamamayad para kang kasalanan ng yato. Ampom para kaligtasan daring sablang anak mo. Amen. Lukluk tampo sagdi para king mapilan akababalwan. Ngayon bulan ng Mayo ding sablang parokya king mabilog our archdiocese, mika ka second collection la para king mayayaluwang sektor asasopa ng Santa Iglesia keti king kekatang bansa at mabilog ayato. Ngayon pong aldoyti pasibayo tampo mika second collection na makaparikil para king World Communication Sunday. Indinala na porsyento karing malikom apondo o saupyo. Mi padalala po king Pontifical Mission Society para karing evangelization daring church buildings, convents, catechesis, and formations. King lagyo na po ning kekatang Arsobispo Most Reverend Florentino G. Lavarias, D.D. at ning kekatang Kura Paroko among Jose Yulacap. Payabot na po yung maragula kapasalamatan karing ega na ganang saup at dadakayo para karing kekatamong kapatad. Manano na saning Diyos king kapamilatan ning kekatamong malapatron ingendo ning divina grasya, mas lalo na katamong antabayanan at pagkaluban grasya. Pasibay po dakala salamat. Antimurin po, panagkanepong among ing Vigilia de Espigas, ang maganap king Sabado, May 27, 6:30 a.m. King San Rafael Parish, Mabiga. Vicariate celebration niya po karing anggang mandated organization. Dakal pong salamat. Antiburin po ding angel ang makatalakat ningat bako. Niya po pwede kong introduce kay kayo kaya pong banda kong kay liyapin ng seminaristang Roseby Samson mag-aral kay Mother of Good Counsel Seminary. Kaya naman po kanakong bandang wanan Patrick Galang Hills iba siya pa Washington DC at niya po kabring magserbisyo ing altar ngayon Aldong 80. Ano nga kakitse po makakitula rin nga doang angel na makatalakad mingat bako. Ining meto niya pining sisimbolo na David. Ini po sisimbolo na Goliath. At niya po Karagul. Anak niya pong Sister Glo Galang Hills. Galang. Kadaya ng apong dong. Labaria sige katang Arsobispo. Niya po. Pero masawuli apon dong keng statue na keng talakad na uling at na pong karagula kuman ay bugkong mga lati pero yung meto nga very inspiring kening anak a Patrick yapinitan enanananan yung makapagserbisyo ya king altar ning Ginoo at iti meto yung inspirasyon kareng altar servers tam kaya king mabalakan. Malakpakan tayo po kay Patrick.
Ukot nang ken matin yung buris sabihan. At may kais ding. Nga. Po ba? Po ba? Okay. Talakata na po ngayon para king tauling panalangin. Manalangin tamo. O ganun keng Diyos, pasalamatan tagapauli ng maragul mong tiwala kay kami, penalig may kay kaming mismong misyon ning kay kanganak, ing maging kayang pangatsu king ya. Makapagari kay sanang kaya bena potang magbiasa keng sumuyong kalupa na banding tao akit da king Kristo magyeya hulingi kaming katawan na kaya king ya. Itiyado ni kami ulatan ng Kristong Geno. Amen. Ginuban at tiliya kay kayo. At kaya kanti mo rin. Bendisyonan na kayo ng Diyos, singig pa, ng anak at ng Espiritu Santo. Amen. Imisa may alam kayo, King Pamikakalagun. Salamat King Diyos. Manalangin tamo, King Indong Maria na ning Fatima, para king lubos-lubusan na kapayapan mabilugaya. Bapo Maria ka king grasyang girin Diyos at yuke, tuwang kagaring sa belang babay, nganya pa naman bungat siya ni Jesus. Santa Maria, Indong ng Diyos, ipanalay mo kayong maksalanan, ngini at king oras ng kamatayan niya. Amen. Bapo Maria ka king